Bongso Longkiri toilet do sinang dei bong. Chokji ko-ik. Toilet tang-etlo ma bong. Tang-etlo, ik hem damsera anang ko-ik phere ongne ke adim ta. Longkiri pherere ma ko Lumding. A reserve along ke ajo jirlo lote. Atma klangver pu le ma ko. Nangphi chelang tha te bong lo. Longkiri. Bong Longkiri arjulonglo ma. Ik phere ongne ke anpar ke vang hai helo phere ong-ik serak anang. Damri tha sang tha sang tha. Non, ik phere ong-ik ne ke anpar vang hai helo. Bong Longkiri arjulonglo ma bong bhut jaholun kilun lo. Longki, ik phere ongne ke anpar ke vang hai. Helo, phere gari le kevek, pachat serak serak non ik phere ongne ke. Bongso epharlo avelo ne ke kaphere thu ong. Anpar ke vangvelo ik phere ong ko.